Sinem se vraća u vilu i odlučuje da izbriše poruku koju joj je Melih napisao. U tom trenutku u sobu ulazi Metin koji donosi odelo Sinem da obuče za venčanje. Ona pomisli da je odelo za njihovo venčanje, ali on govori da danas idu na Enginovo i Silino venčanje jer će biti uzak krug ljudi. Sila zove Hančer i pita je da joj bude svedok na venčanju, što Hančer naravno pristaje. U tom trenutku se pojavljuje i Čemil, koji se napokon vraća kući, a Hančer mu govori da je brinula. Čemil govori da nije bilo potrebe za tim, jer je samo hteo malo da uzme vremena za sebe. U toku njihovog razgovora, Džihan zove Hančer i govori joj da se spremi, jer dolazi po nju kako bi išli na venčanje, što Hančer i uradi. Dolazi vreme za Enginovo i Silino venčanje. Sa njima su prisutni Hančer, Džihan, Metin i Sinem. Nakon pitanja matičara da li Sila pristaje na brak sa Enginom bez ičije inicijative, ona pogleda u Metina i seti se šta se zapravo desilo. Metin je rekao Sili da se venča sa Enginom i da uradi sve što je potrebno kako bi ga zaslepila od ljubavi, jer želi da Džihan bude sam i nema ničiju pomoć. Sila je pristala na ovo zbog njihove osvete, ali ona u sebi osjeti emocije prema Enginu i bit će joj žao kada sazna za celu istinu. Nakon što završe venčanje, svi kreću svojim kućama, jer ovo nije velika ceremonija. Džihan i Hančer odlaze kod Mukader u posjetu, koja se još uvijek nije probudila, ali Džihan u jednom momentu zvoni telefon. On sam izlazi napolje i govori da za ovo niko neće saznati, pa čak i njegov brat. Hančer čuje taj razgovor i pita Džihana šta se desilo. On prvo govori da su se duhovi prošlosti pojavili i da ne zna kako će se izboriti sa njima. Ipak, na Hančerinu inicijativu, Džihan govori da žena koja je navodno kriva za gubitak života njegovog oca sutra izlazi iz zatvora. Džihan zagrli Hančer, govoreći da nije nje, on bi se pobrinuo da reši sve, ali sada mora drugačije da postupi zbog svoje porodice. Derja opet pokušava da popriča sa Čemilom preko telefona, govoreći mu da ako ima drugu ženu, zagorčat će im život. Međutim, Čemil govori Deri da se javio na telefon samo kako bi joj rekao da će ići u Bodrum i da je tako odlučio, te da ga više nikada ne zove jer se neće javiti. Derija shvata da joj je Čemil zaista izbrisao iz srca. Nakon ovog telefonskog razgovora, Jigit donosi lepe vesti Čemilu, a to je da je primljen na posao u Bodrumu i da može odmah početi da radi. Gusum također prilazi Čemilu i čestita mu iskreno iz srca na ovome, a on se zahvaljuje te odlazi da spakuje kofere kako bi krenuo. Nakon povratka kući, Hančer i Džihan zateknu Čemila sa koferima, koji je već rezervisao kartu i spakovao se kako bi otišao u Bodrum. Hančer se rastuži zato što njen brat više neće biti blizu, ali on joj govori da će doći kada god to bude potrebno, a Džihan u amanet ostavlja Hančer da je čuva. Džihan obećava Čemilu da će sve uraditi kako bi Hančer bilo dobro. Čemil pita Hančer da li će vidjeti tu ženu, misleći na majku, a ona samo spusti pogled. Čemil uzima svoje kofere i odlazi. Engin i Sila kreću na medeni mjesec i sve izgleda prelepo. Pre nego što krenu, Engin ostavlja neke papire u Džihanovu firmu, te njih dvoje izlaze napolje. Sila zamoli Engina da na medenom mjesecu isključe telefon kako ih niko ne bi ometao, a Engin daje svoj telefon Sili. Ovo je također Metinov predlog Sili da što više udalji Engina od svih, pa da mu čak i uzme telefon kako ga Džihan ne bi mogao dobiti. Džihan i Hančer su u kući, a Hančer govori Džihanu kako osjeti da će se opet nešto desiti jer je njena briga velika za svog brata. Džihan joj govori da će sve uraditi kako bi se ona osjećala lepo kraj njega i da se ne plaši jer će sve zajedno prebroditi. Šta nas to očekuje u posljednjoj epizodi druge sezone? Pre nego što napusti Istanbul, Čemil odlazi da se pozdravi sa Emirom i Derijom. Međutim, on tamo pronalazi samo Emira, jer je Derija otišla na pijacu sa komšinicom. Emir se ponadao da se Čemil vratio kod njih, ali nažalost, on govori da ide i da je sada Derija poverena Emiru da je čuva i da bude glava porodice. Emir uplakan odlazi u kuću,
a Čemil kreće do frizerskog salona u kom je radio. On tamo vidi da salon više ne postoji i seća se svih uspomena, ali tada mu prilazi Derija koja ga moli da ne ode. Čemil joj govori da su probali više puta svoju ljubav, ali to nikada nije išlo kako treba. Derija iskreno poželi sreću Čemilu i kaje se za sve što je uradila, a on odlazi. Sila zove Metina kako bi mu rekla da je krenula iznenada na medeni mesec sa Enginom, a on joj govori kako je njen muž zapravo pomogao njihovoj osveti, jer baš u trenutku kada će se neke stvari desiti, on neće biti tu. Sve to čuje Sinem, koja nakon prekinutog poziva prilazi Metinu i pita ga šta on ima sa Silom, jer je čula da su pričali i u kući gdje ju je odveo i u dvorištu vile. Metin joj govori da ona sigurno pije neke lekove, jer umišlja. Uveče, Metin odlučuje da posljednji put proveri Sinemino poverenje i šalje joj poruku sa Melihovog telefona, pitajući da mu se javi i da se vide. Sinem odgovara da je Metin jako opasan i da joj više ne piše, ali ipak Sinem odlučuje da se vidi sa njim. Sinem izlazi ispred vile, ali tada se iza nje pojavljuje Metin koji govori da je stigao. Šta će Metin uraditi Sinem nakon ovog saznanja? Sutradan ujutru, Hančer razmišlja o svemu što je ovih dana prošla nakon dobijanja pisma od majke, te odlučuje da se vidi sa njom i prenosi to Džihanu. Džihan joj govori da je uvijek tu uz nju i mogu otići zajedno, ali Hančer želi da ode sama kako bi saznala šta se zapravo desilo. U Džihanovu kancelariju ulazi Beren, za koju Džihan misli da je došla povodom Bejze. Međutim, Beren govori Džihanu da nije došla zbog Bejze, jer je to već drugačiji proces, ali je došla zbog svoje nove klijentkinje koja želi deo imovine za sebe. Džihanu nije ništa jasno, a tada mu Beren govori da njegov otac ima još jedno dete i da je ta devojka dokazala sve i želi deo imovine porodice Deviloglu. Džihan je pita da mu kaže ime te žene, a Beren govori da je to Sila Ozen. Džihan ne može da veruje šta čuje i razmišlja o mnogo stvari koje su se desile. On govori da to nije moguće jer su se oni slučajno sreli, ali Beren govori da je Sila to sve isplanirala. Džihan pokušava da nazove Engina nakon što je saznao ovu istinu, ali Enginov telefon je isključen. Kako će Džihan reagovati na ovo kada vidi Silu, ali i Engin? Hančer odlazi u restoran gdje joj je majka rekla da dođe da se vide. Hančer je odlutala sa mislima i ne zna da li će se njena majka uopšte pojaviti. U tom trenutku je zove Čemil, koji javlja da je stigao u Bodrum, te pita Hančer da li je otišla da se nađe sa majkom. Hančer govori da jeste, a Čemil joj govori pravu istinu zašto je njihova majka otišla, a to je da je imala drugog muškarca i zbog njega je ostavila svoju decu i muža koji je izgubio život zbog toga. Džihan odlučuje da se sukobi sa ženom koja je kriva za gubitak života njegovog oca i sa kojim ima još jedno dete. On govori u sebi da je tada bio mali, ali da je sada red da sve dođe na naplatu. Hančer odustaje od čekanja majke, te kreće napolje, ali tada ispred sebe vidi Džihana. Njih dvoje se zbune zašto se nalaze na istom mestu. Džihan govori da je došao da se obračuna sa svojom prošlošću, a Hančer govori da je ovdje njena majka rekla da će se naći. U tim momentima gledamo kako mu Kader polako ostaje bez pulsa, a jedna žena sa koferom se pojavljuje ispred Hančer i Džihana. Ko je zapravo ta žena? Kraj druge sezone.